Hola chicos y chicas de YouTube, hoy vamos a hacer un video que vamos a hacer slime, pero con esta cajuela que nunca lo usamos para hacer slime. Les puedo comprar, acá tenemos colorantes y brillantina, así, brillantinas así, pelotitas así, y los tapercitos así, con estas cucharitas y esta. Y ta. Y pero, miren, esta cascola tiene un olor a leche condensada. Vamos a echar la cascola. Rojo. Bueno, estos son. Le voy a usar un pincel ahora yo para volver porque. ¿Cómo esto? Yo le voy a echar Porque esto se dobla ahí. Yo le voy a echar naranja. Bueno, este es mi color. No se ve mucho ahí porque. Es como un rosado. Es un rosado, miren. Ahí se ve mejor. Puse brillantina y unas pelotitas, capaz que se ven ahora. En el momento. Yo no le voy a poner. Se va por oler y tiene olor a sanditas. ¿Viste cuando las sandías que venden de chuches? Bueno, de gomita como le quieran decir. Ay, se ve muchas. Borax y lo diluí en el agua ya. No, ahora vamos a abrir el agua con borax. Yo le metí una cucharadita muy mini. Y o sea, va quedando. ¿Qué quedó? Está quedando. Miren. Está quedando. Chicos, tiene una pinta de que va a quedar re duro. Miren. Esto no me está gustando. Chico, está quedando duro. No me gusta. El mío no. Yo le metí poca agua sola al principio. Y se le metió mucha. Entonces se quedó mejor más chili. En el slime de ella. Este es uno que yo ya tenía guardado. Todo feo, todo blanco, todo duro. Que me estoy limpiando la mano. Con mi slime. Que para mí que va a quedar un poco duro, pero a la vez va a quedar bien. Pero hay que volver mucho. Ahora supongo que le vamos a mostrar un resultado final. Cuando lo terminemos. Porque si no es muy largo. Pero también vamos a seguir hablando un poquito porque si no nos aburrimos. ¿Cómo está quedando? El mío también. Un año para sacarlo, pero está. Bueno chicos, escuchen la música. Madre jodiendo. Mi cara. Siempre vamos a cara jodiendo y todo eso. A veces. Ya le digo, tú sabes. Ay, la cara está re bien. Nos vamos a juntar. Ahí tengo la mejor luz ahí. Ahí sí me veo. Estamos en mi casa. Así quedó el slime. Pensé que iba a quedar re duro, pero quedó un poco duro. Pero quedó bien. Miren. Está lloviendo, por eso se escucha también. Mira la pelotita ahí. No se ve mucho, pero. El mío me gustó tampoco. Sí, dice que. Amo este slime. Ahí se ve. Mostrar este slime, boludo. Lo malo que dicen que tengo las manos calentitas y se me pegan mucho. Me quiero matar si ensucio toda la cama. Ya tenemos dos taritos iguales, mostrar tu tapita. ¿Tu tapita? Allá. Te estoy de vuelta. Ignoren mi voz de pájaro llorando. Escuchen. Como nuestros tabitos. ASMR, arre. Ese tiene que taparlo. Así. ¿Dónde queda aquí? Eso no es gelatina. Yo tengo el slime de ella ahora. Ay, qué color. Hace un día. Me
encanta esta caja. Tiene un olor. Bueno, espero que les haya gustado este video. Denle like, suscríbanse, comenten y compartan el video. Chao. Y activen la campanita para no perderse nuestros videos. Sabemos que casi nunca subimos videos. Ay, miren que linda cucharita. Estoy re fea. Pero hoy no tenemos luz. Tenemos mucha luz ahí. Y estamos acá en mi casa. No sé si ven.